Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah penampilan baru dari truk brewog yang satunya ya. Sudah siap. Ini penampilannya sekarang. Satu hari. Baru dari truk brewog yang satunya yang ada di Malang yang kemarin di Keteng. Wajah baru dari truk brewog yang satu yang tambah mending dan juga tambah bagus, tambah mengkilat ini. Dan untuk cek sound hari ini truk Mas Bre yang baru untuk cek sound 8 sub turbo. Kacamata kan yang dia ram? Yang dia lah ceblok. Pokoknya nganu Bisa mak sengkari pas mantep. lah ya, udah enak ngeter. Tuh, nanti keluar dewe kayak cik lho. Pengumuman bagi dulur-dulur sing ningali mboten nangsal ngupload nggih. Meneh ae lek ngupload. Lek diupload ya dibongkar mari iki. Kalau diupload yo yang baru. Penampilan dari brewog audio dan truknya yang baru. Pakai 4 needle dan 8 sub turbo. Wah, suaranya luar biasa, gler. Ini kita lihat dulu review-review. Timbang ngrungokne omonganmu sing gawe sesek ning ati, mending rungokne brewog senajan borek gawe seseke ning dodo nanging iso gawe ati bahagia. Itu kata-katanya. Review truk brewog yang baru. Ini ada DJ-nya lah, kita dengarkan pakai 8 subwoofer turbo.